tơ anŭn. Anŭn yơh hă anai lĕ arăng mă arăng lăt kơ lĕ lịch sử anŭn lĕ jing ƀuh Y Bham Ênuôl jing biă mơ̆ng Prăng mơ̆, pơrăm pơbrŏ kơ ñu. Jing biă mơ̆ thom hăng Y Bham Ênuôl lĕ ană rông jing iâu amĭ ama đôč, amĭ ama mĕm jing. Anŭn jing tơlơi ta ƀuh lịch sử anŭn lĕ arăng mă bruă anŭn quốc tế ñu chấp thuận hă anai lĕ hmâo pă tơpul anŭn lĕ jing tơpul Y Duen Ƀuôn Dap hŏ. Ƀing ñu yua djă tơ krŭ đưm dih. Ƀing ơi mơtuăt anŭn krŭ đưm jing thâo pŏk hlak gru đôč tơ ñu hmâo sa dua ôh. Pô đa ngă lĕ ƀu ngă ta thâo lĕ anŭn. Samơ̆ arăng chấp thuận lĕ pŏk hlak gru. Ih ƀuh, Y Duen anŭn sa hlak gru anŭn mơ̆ hŏ. Ơi mơtuăt hlak gru anŭn mơ̆n. Ƀôdah dah lĕ ih hin dơ̆ng hlak gru anŭn mơ̆n, anŭn yơh. Mơ̆n dua ôh. Kơnơ̆ng ană čư̆ yơh hlak gru ñu hơčô. Kơnơ̆ng Ama Čam yơh hlak gru ñu hơčô. Anŭn yơh. Ană čư̆ kơ hlak gru ñu anŭn arăng dŏ thắc mắc arăng tơña kơ anai, hiư̆m pă hlak gru ƀai lĕ yua biă. Anŭn tơlơi hlak gru anŭn lĕ lŏn čar anai ñu khŏm hmâo hlak gru, arăng dŏ ñu blah ngă anŭn. Kơ sem gru biă mơ̆ thom lĕ, arăng yap lĕ ƀu djơ̆ sem gru blah ngă ôh, sem gru kơ sang jơnum. Tui cộng sản sĕ mơ̆n ih ƀuh sang hlak gru cộng sản ñu hmâo dua pŏk yơh ƀĕ. Hlak gru ñu pơtŭ hăng ñu iâu ba sọc vàng anŭn. Ba sọc vàng kơ ba sọc đỏ anŭn, tlâo sar pơtŭ anŭn, tlâo sar pơtŭ anŭn. Hơpŏk anŭn. Pơ anŭn hlak gru sa anŭn mơnĕk hăng mŭt dih. Mơnĕk mŭt. Anŭn hlak gru kơ ană ƀôn sang phui ƀơ̆ng. Pơ hlak gru kơ pơtŭ anŭn lĕ hlak gru ring tơhnal. Ta anai kơ dih ƀu hmâo pha ria lĕ mơ̆. Tơlơi anŭn ta anăm pơkah ôh, hlak gru anai djơ̆ lah hlak gru krŭ anai, hlak gru anai ƀu krŭ ôh anŭn ñu pơkăl ôh, yua hơget lĕ. Pi păng ană ƀôn sang hơget anŭn ñu tơña, ƀôdah ta pơblang brơi, ta ƀuh brơi, anŭn mơi dŏ pơ anai wơ̆t ană ƀôn sang ta hŏk mơak, wơ̆t ih yơh ah, ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ, ƀing ih dŏ pơ ih anŭn. Hmâo mơ̆ arăng ƀuah kơ ta. Hmâo mơ̆ arăng bơni kơ ta. Yua hơget arăng ƀuah kơ ta, arăng ƀuah kơ ta, yua hơget ƀing anŭn nao pơ anŭn ƀuh arăng ƀu thâo nao, ƀôdah anŭn lĕ, ƀu gum gôp, ƀu djơ̆ ƀu gum gôp ôh, ñu gum gôp sa tui ta lĕ anŭn. Ta dŏ pă, ta dŏ pă nao ta mă bruă kơ ta hmâo ƀơ̆ng yơh. Mă bruă. Thâo lĕ ta mă bruă samơ̆ ta anăm wơr bĭt ôh, ayŏng adơi ta ƀu pla ta iâu điện thoại hơnai rơnŭk, hơnai lĕ rơnŭk iâu 4.0 leh. Hơnai arăng dŏ ƀuah, hơnai lĕ ƀuah lĕ, ƀing ƀu mă bruă anŭn ană ƀôn sang ta dŏ ƀuah ră anai. Ñu wơ̆t ih wơ̆t kâo ta thâo mơ̆ kơ tơlơi anai. Samơ̆ ta hmâo hil kơ ñu ôh. Ta ƀuah kơ ñu lĕ, yua lĕ ñu ană ƀôn sang ta mơ̆n. Tui ană čư̆ lĕ ñu ƀu kiăng nao pơ dih, ƀu kiăng pô nao pơ anai anŭn, anŭn ta ƀuah kơ ñu yơh ah. Anŭn dah ñu hil ta lĕ anŭn, ñu ƀu găl ôh yua hơget lĕ. Ta khăp kơ ñu. Tơdah ñu lĕ mă bruă kơ mơnuih Mi, mơnuih Prăng ta hmâo hil kơ ñu ôh, ta ƀuah kơ ñu ôh, yua ñu mơnuih Jrai ta mơ̆n. Dŭng pham ta pơkŏn mơ̆ng anai pơ anăp anŭn hlâo dih, ăt ñu glĕ hrŏm ta mơ̆n. Yua hơget lĕ ñu ƀu djơ̆ mơnuih Mi ôh. Ih dŏ pơ ih anŭn, ih dŏ sang čang čai mơ̆n, tơ kâo dŏ pơ Thái anŭn dŏ čang čai mơ̆n. Ih lăng đảng Cộng hòa Dân chủ anai mơ̆ng anai pơ anăp lĕ tơdah tui Donald Trump ñu ruai. Tơdah ñu đĭ lĕ. Ñu trục xuất pih ƀing mơnuih ƀu hmâo thẻ xanh anŭn. Laih dơ̆ng mơnuih nhập cư bất hợp pháp anŭn, trục xuất pih. Pơ tơdah đảng Dân chủ đĭ lĕ. Mơnuih ôh ăt tăm ñu mơ̆ng đảng, ta lĕ gah Đông Phương, Đông Nam Á, lĕ anai trŭn abih pơ ñu čar Mi ah. Anŭn ta dŏ lăng dua boh đảng anai yơh ah. Anŭn tui kâo ƀuh tơña ih biă yơh. Pơ tơlơi ră anai ih ƀuh ană ƀôn sang Đêga ta pơ ih anŭn hiư̆m pă ñu hmâo pran jua hŏk mơak mơ̆ hă, tơlơi gum gôp hă. Rĭm kring hă. Tui kâo pơmĭn. Yua kơ gơñu hmâo tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap mĭn, tơlơi thâo pơsăng gơñu, yua dah dŏ pơ čar kơhiao, čar Yuan. Mĭn ñu ƀu hmâo dŏ hơnơ̆ng dơ̆ng tah, tơlơi kâo mĭn lĕ brơi, anŭn tơlơi hơdip gơñu. Tơlơi mĭn gơñu pih mĭn. Thâo krăn laih pơ. Wơ̆t anŭn khua mua ta. Yua dah anŭn hă. Mă bruă anŭn, hŏk mơak yua kơ arăng dơ̆ng či brơi ta sem gru. Tơlơi dưi ta pô, yơh. Ta pô, wai lăng ta pô. Laih wơ̆t plơi, ană plơi pla ta ñu hŏk mơak mĭn, ƀu kơ Yuan anai či hmâo tơdu pran jua anăm ƀu hmâo pơdjai ta dơ̆ng tah dơ̆ng mơ̆n ƀơh. Anŭn krah ta či hmâo tơlơi hŏk, Yuan ƀu hmâo pơdjai ta. Anŭn hă? Kah dơ̆ng ană ƀing khua mua ta kar kaĭ mơ̆n. Čang rơmang ƀing gơñu, anăm ñu thâo, ñu hmâo tơlơi đaŏ, hơget gơñu, ta ană mơnuih ta, ƀing khua mua, ƀôdah ƀing đaŏ ta, ƀing khua pơtô đaŏ. Kơ hơget lĕ ñu, kơ dah ñu ƀu čang ôh, ih rah yang sat, ñu iâu laĭ. Hrơi čăm yang sat ñu rah. Anŭn lah. Dah hmâo thŏk ñu jră yang sat lah, hmâo đaŏ ñu jră yang sat. Samơ̆ anŭn ƀing đaŏ kơ ñu anŭn, kâo ƀu thâo krăn tah, tui anŭn dŏ hăng mơ̆ng Yuan, mơ̆ng Yuan anŭn jing roh ta. Yuan roh ta jing yang sat ta, ta čăm, teh, mơ̆ng ñu, tơ mơ̆ng anŭn. Yuan mă bruă hơbĭt lĕ, mơ̆ng yang sat lĕ. Ta mă bruă hơbĭt mơ̆ng yang sat, hiư̆m pă. Pơ ta đaŏ tơ, hơget dơ̆ng lĕ, anŭn hă. Mơ̆ng roh Yuan ta lĕ, anŭn hă. Anŭn jing ƀing arăng pơdjai ta đa ƀu thâo. Arăng ngă thâo. Anŭn đa yua đa hiư̆m pă đa thâo mă bruă ƀing khua mua ñu, ñu ră anŭn ôh, mă bruă mơ̆ng Yuan, hua hơget ôh. Yuan anŭn roh ta wĕ. Anŭn mă bruă hăng Yuan dơ̆ng, ƀu găl ôh. Yang sat đa ta ră wĕ. Ñu thâo pơdjai ta, ta ră yang sat yơh anŭn. Ñu jing roh ta, ta ră yang sat yơh anŭn. Yơh, yơh. Mơ̆n ta thâo iâu laĭ, ta iâu laĭ, hiư̆m pă ta thâo kơ puh pơr đa ñu, teh čăm đa ñu, ƀơh, sốt đa ñu, tơ mơ̆ng anŭn hă. Anŭn brơi yang sat čăm ta dơ̆ng ta, tơ mơ̆ng anŭn hă. Anŭn yơh đa ƀing khua mua, wơ̆t ƀing khua pơtô. Laih anŭn, tơpă năng mơnuih hrup yơh kâo anai kâo pơhiăp anai, tơpă năng đa ră kâo sat, tơ mơ̆ng anŭn. Brơi kơ ñu khăp kâo wĕ, hmư̆ hiăp kâo wĕ, tơ mơ̆ng anŭn ƀơh. Yua kơ kâo, yua kơ ñu thâo hluh hiăp kâo. Anŭn hă. Ƀu djơ̆ hiăp Yuan ôh, tơlơi Yuan ôh, tơ mơ̆ng anŭn ƀơh. Tơlơi Jrai ta pô, tơ mơ̆ng anŭn hrup kâo pơhiăp, tơ mơ̆ng anŭn hă. Brơi ñu hmư̆ yơh hiăp kâo ƀơh. Pap ƀơh kâo yơh. Tơdah kâo đĕ yua ñu prăk thâo, tơ mơ̆ng anŭn ƀơh. Đĕ yua sang adai anai, sang adai adih, khua pơtô, tơ jum, ƀơh anŭn hă. Čang duah su prăk đăk anai djru ană plơi pla ta. Anŭn yơh. Duah prăk đăk anai rĭm sang adai djru yơh, sang adai anih djru, djru biă, sang adai prŏng djru lu. Djru ană plơi pla ta, dơ̆ng prăk đăk anai ta blơi office, blơi sang anai, ană ta mă bruă. Anŭn yơh. Djru yơh rĭm blan ñu ƀă. Anăm djru ôh rĭm blan ñu, nộp yơh ƀơi anŭn. Anŭn tơdah ih khăp kâo hmư̆ yơh hiăp kâo, laih čăt ôh yơh hiăp kâo anai. Anŭn hă. Yơh, yơh. Prăk hơbĭt mơ̆ng Yuan dơ̆ng ta. Anŭn hă. Anăm pơhrăm tơlơi adai ôh yua kơ anŭn hă. Hrăm tơlơi adai kâo ră anŭn hă. Hrăm tơlơi adai gah dơ̆ng kơ ñu duah Yuan, tơ mơ̆ng anŭn hă. Tơlơi adai mơ̆n kơ hrăm, pơhiăp Yuan dơ̆ng mơ̆n, hrăm anŭn hă. Anŭn hă. Hrăm hiăp Mi ôh, hrăm hiăp Jrai ta pô ôh, tơ mơ̆ng anŭn hă. Pơ anŭn, tơ mơ̆ng hiư̆m ih ră, ră wơ̆t ƀing mơ̆ng kơ kơnhâo, anŭn, hrup hiăp mă brin, dưi brơi mơ̆n kâo ƀăng, tơdah kâo hrăm, anŭn hă. Anŭn hă. Kơ hrup mă wun, hrup mă wun ñu rơgơi laih, ñu dưi brơi kâo ƀăng ñu, anŭn hă ƀă. Ta hrăm mơ̆ lĕ. Ta ƀu kơnang Mi, ƀu kơnang Yuan tơ mơ̆n dŏ ta Jrai, ngă, ngă yơh. Hă? Anŭn, anŭn, hlơi ƀu rơgơi rơgơi ƀôdah anŭn, Siu Hendy thâo ƀuh, anŭn hă. Siu anŭn jing khua pơtô čar Mi ta anŭn. Anŭn dưi brơi kâo ƀăng mơ̆n ƀuh, tơ mơ̆ng anŭn hă. Tơdah kâo pơhrăm. Anăm pơčeh pơjŭk mơ̆ng Yuan dih, tơ mơ̆ng anŭn hă. Tơ yua hơget lĕ. Tơ lah, anŭn hă. Anŭn lah. Ƀu dơ̆ng hải ngoại, anŭn hơget ta yua hải ngoại lĕ, Yuan hải ngoại lĕ, tơ mơ̆ng anŭn hă. Ơ lah. Ƀu anŭn anai ta thâo, anŭn kơ ta ăt lah, kơ ñu ta mĭn lah Yuan hải ngoại ƀu hmâo pơdjai ta ôh, ƀu ngă tih ta ôh. Tơ ƀuh tui, ta hrăm tui pơtă anai, ñu ƀu ră ta ôh, ƀu ñu hmâo ră ta. Anŭn ta hrăm tui pơtă ta thâo, ta ƀuh yơh, ñu pơdjai ta đăm pĭt, tơ mơ̆ng hải ngoại, anŭn, pơhrăm ta, anŭn, anŭn. Yơh lah. Yua anŭn ta ƀuh ră anai, rĭm ană ƀôn sang wơ̆t Việt Nam, wơ̆t pơ Thái, wơ̆t pơ ih kar kaĭ yơh. Tơlơi ƀăng, tơlơi anai adih anŭn, boh hră ta ƀu hmâo ôh, yua boh hră Yuan sel đôč. Tơlơi ƀăng kơ̆p ñu anŭn. Boh hră Yuan ñu ƀu phŭn khai ñu anŭn yơh. Anŭn kâo pơmĭn lăng hiư̆m pă lĕ ta yua boh hră Yuan ta Jrai ta pô, mơ̆n ta Yuan lĕ ñu nao ƀăng kơ Mi mơ̆n. Nao ƀăng kơ Mi, ƀuh tơlơi hrăm ar boh hiăp Ơi Adai anai. Ta ruai nao ruai rai, ta lĕ ta tui ñu boh hiăp Ơi Adai anŭn. Boh hră xuất bản ta hmâo, xuất bản ta pô, Đêga ta pô, tui xuất bản mơ̆ng Hà Nội mơ̆n. Yua anŭn kâo dŏ tơ lĕ anŭn đa arăng lĕ kâo ih hiăp ta ƀu djơ̆ ôh. Boh hiăp Ơi Adai hmâo soh ôh. Djơ̆ yơh boh hiăp Ơi Adai hmâo soh, pơ ta ka thâo krăn ta mơnuih Jrai ta khŏm hmâo phŭn akha ta. Boh hră dơ̆ng nao mă hăng Yuan jing phŭn akha ta Yuan anŭn. Anŭn lĕ hiăp ta. Boh hiăp Ơi Adai ñu hmâo soh, boh hiăp Ơi Adai. Msĕ sa lĕ Prăng, boh hiăp sa anŭn mơ̆n. Mi sa anŭn mơ̆n, Yuan sa, Jrai sa anŭn mơ̆n. Samơ̆ ta brơi ta hmâo phŭn wơ̆t ta xuất bản ta pô yơh. Yuan yua xuất bản Jrai ta lĕ pơtơbiă hră ta pô yơh. Sang jơnum, tui anŭn lĕ sang jơnum tui Việt Nam hŏ. Sang jơnum ñu lĕ pô ană čư̆ anŭn. Hră tơbiă mơ̆ng sang jơnum pô ană čư̆. Pô pơkiăng hră anŭn, pô tơbiă anŭn, kơđuh hră anai. Mơ̆ng ta mơ̆ lĕ pô hră anŭn, pô tơbiă kơđuh hră anai, lĕ tơlơi Jrai. Ƀôdah tơlơi Đê, ƀôdah tơlơi Bahnar. Tơbiă pô sang jơnum anai ñu. Anai phŭn. Anŭn brơi thâo yơh thâo yơh. Pơ anai xuất bản mơ̆, xuất bản mơ̆ Hà Nội dih xuất bản. Anŭn ta ƀuh ñu yua anŭn ta jing ñu ƀuh hmâo hệ thống ôh. Ană Jrai ană pơdơi ĕp ôh jing. Tŭp ñu, ñu tơdu kơ ñu pô, ñu pô čang ngă, pơyom kơ ñu pô, pô, anŭn hă. Pô pơhrăm, ñu pơyom ñu pô, yua ta, ta pơyom kơ ñu pô. Tơdah tiến sĩ, mục sư, jing hĭ tiến sĩ, kăt ră anai kâo mă ƀăng mơ̆ng anai lah, yua anai brơi, jing yom ñu lah, yơh. Lah. Kâo hmâo anŭn ƀă. Kâo pơhrăm kơ ñu, brơi kơ ƀăng leh, yom yơh anăn ñu, ƀă. Anŭn yơh. Hing ang, kơ rah tar ƀar ƀăng lŏn ala, kâo hmâo anŭn, mă wơ̆t thâo, ƀu ngă anŭn. Anăm brơi ôh, Jrai. Rah, anăm hmâo ôh, jăk, tui tơlơi hiăp, lĕ kơ Yuan, anŭn hă. Ră anai hiăp ñu phara, ƀôh, ta phara, anŭn hă. Ƀu kiăng hmư̆ ôh, tơlơi mơ̆ng anŭn, čang khua mua ta, kơm anai lĕ anŭn, yua rah hăn, Mŭt tơpul arăng dêh. Mă bruă hơbĭt mơ̆ng Yuan anŭn. Yơh lĕ, lĕ yơh. Pô năng ñu hrăm ƀă čar Mi anŭn pô. Pô mơ̆ hrăm Mi lĕ. Anŭn hă. Hrăm Yuan čah đôč anŭn hă. Dŏng hrăm Yuan dŏng. Anŭn hă, khua pơtô ră kơ ră kơ anŭn hă. Kơ ñu dah Yuan anŭn ƀing pơha Bunong kơ ră anŭn. Dah el pô. Pô, anŭn hă. Kâo čang pơha anai, dah pơha mơ̆n, dah mơ̆n anai. Bunong, dah Bunong mơ̆n, Bahnar, dah Bahnar. Mơ̆n djơ̆ anai jơnum kơ ñu hmâo, Noel hơget ta kơ Yuan, dah kơ Yuan hmâo, hmâo. Tơdah ta jơnum sang Yuan, kơ Yuan dah. Djơ̆ lĕ dah Yuan. Anai, sang pơta ƀah anŭn kơ ñu dah Yuan dah mơ̆n anŭn hă. Kơ anŭn, hiư̆m ƀing anai, hiu, đa krĕng, đa lĕ. Anŭn lah, anŭn kơ Yuan, yua mơ̆ lĕ yŏng, yua tơm lĕ anai, ta ană mơnuih ta, ta pơkăl kơ ñu tleh mơ̆n. Ơi Adai pơjing leh, rĭm ta Ơi Adai čô yơh, hrih pơjing. Tui čim brĭm kơ Ơi Adai mơ̆ hrih pơjing anai yơh. Ih lăng mơnŭ dlê hăm mơnŭ plơi, mơnŭ plơi ñu djŏ pha, mơnŭ dlê ñu djŏ pha anai yơh. Anŭn lah. Tơlơi hiăp ta mơsĕ mơ̆ dah ta thâo pơmĭn ta ƀuh Ơi Adai pơjing kơ anai, samơ̆ tơlơi ta anŭn, ih nao pơ dlê anai, ih hiăp lĕ, dŏ nao sang Yuan, ih dŏ tơlơi Yuan kơ. Dŏ ta, ta dŏ ta. Anai mơ̆, nao sang ta mơ̆ dŏ sang tơlơi Yuan mơ̆n, nao sang Yuan dŏ tơlơi Yuan. Jing ta mơ̆t gŏk ih jing. Yơh, anŭn, gơñu mă ƀă thâo ba lan, ƀing gơñu ba lan, anŭn hiư̆m thâo ak, kâo nao, arăng dah Yuan, năng ƀu hmâo pran jua lah. Anŭn hă. Biă lah. Anŭn Yuan mă mơ̆ng tơlơi ta mă bruă, yua dah. Hrup yơh, kâo hră anai biă kơ Hmông, ƀôh. Hmông. Hmông ƀôh mă bruă kơ đi čar tăng tết, ƀôh. Anŭn hă. Ñu ƀu brơi. Ñu mă yơh Hmông lah. Ñu mă bruă ñu ƀu brơi ană ñu dŏ arăng. Brơi dŏ ană Jrai ñu pô. Anŭn hă. Yơh, yơh. Pơlan. Dŏ anŭn Yuan hmâo, dŏ anŭn hmâo, dŏ klĕk klĕk klŏk, ƀôh, ƀôh lĕ đi čar. Mơ̆ng pơta mơ̆n ƀu ƀu wai lăng mơ̆n thâo ƀôh. Hrup anŭn ƀôh. Jing ngă mơ̆t gŏk ih ta anai yơh, mơ̆ng anai pơnăp mơ̆t gŏk ih ta anai yơh. Ngă jih hĭ, lĕ dŏ Yuan yơh, ƀôh anŭn hă. Djai biă ta. Năng, kơ ră mơ̆ čar, dŏ ƀlĭk anŭn ƀing khua pơtô anŭn kâo ƀu thâo mĭn, yua kơ čang hŭn ta khăp anŭn hă ƀôh. Anŭn yơh. Ta khăp djru ană, djru prăk kăk. Yua ană plơi pla ta čang rơmang ƀôh anŭn hă. Hmâo mơ̆ng gơñu, prăk kăk mơ̆ng gơñu yơh jing anŏ kơ ta, tui pơdơ̆ng jih, Yơh, yơh. Anŭn hă? Anŭn. Anŭn yơh, yua dah anŭn kâo čang. Yua hơget gơñu hrăm nanao tơlơi dai leh anŭn ƀu thâo čang khăp ană plơi pla gơñu. Anŭn hă, ană tơri gơñu. Anŭn hă? Leh anŭn čar gơñu. Anŭn hă? Tui anŭn mĭn ñu tăng nao. Prăk năm, ƀă mă bruă hơbĭt lah mơ̆ng Yuan, Yuan jing roh ta. Anŭn yơh. Yuan jing yang sat, Yuan jing pơdjai ta, ta mơ̆n anŭn hă. Bruă hơbĭt ta, ta iâu laĭ, ta ƀu laĭ, ta mă bruă hơbĭt mơ̆ng gơñu anŭn hiư̆m thâo, ƀôh, anŭn hă. Anŭn hiư̆m ta mă bruă anai hơget tăng jơ̆ng hmâo, ta đaŏ, lui đaŏ đôč, đaŏ đôč đač, ta mơ̆n. Anŭn hă. Ta iâu laĭ, anŭn ƀing hmâo tơlơi yua hơget, anŭn hă, ta mơ̆n anŭn. Anŭn kâo ră nanao, kăn hrăm, hrăm tơlơi adai, hrăm tơlơi Yuan dơ̆ng mơ̆n ƀuh. Anŭn hrăm tơlơi Yuan dơ̆ng lĕ dơ̆ng, sa boh sang adai anŭn ƀuh, hrup anŭn klâo pă čô hrăm ƀuh. Anŭn hă. Ƀuh hrăm mơ̆ klâo pă čô anŭn, klâo pă thŭn anŭn lĕ čang ngă abih klâo pă čô anŭn, sang pă pơtŏk, mơ̆n anŭn ƀuh. Hiư̆m thâo ƀuh. Sa čô dưi hrăm hlơi, dưi hrăm anŭn hrăm yơh. Ta hrăm mơ̆ kơ sang adai anŭn ƀra ƀuh. Hrăm mơ̆ rĭm, čang mă thâo, čang jơlan wơ̆t anŭn pơ sang. Dŏ hrăm čang ngă tŏ biă mă, tơmơ̆n anŭn ƀuh. Anŭn dah ană ta hrăm mơ̆ ta, ta hrup ƀing khua sang yang tơmơ̆n anŭn, yơh. Hrăm čang jơlan ta ră ruai tơmơ̆n anŭn. Khua pơtô, khua pơtô yơh, tơmơ̆n anŭn. Anŭn, yơh, anai, yơh năng rĭm sang adai lĕ hrăm klâo pă čô, klâo pă čô, kơ ñu klah đĕ, kơ ñu klah đĕ, anŭn, mơ̆n hmâo 10 boh gia đình, klah đĕ, hmâo rơma boh gia đình, klah đĕ. Kơ lu mục sư či kĕ. Lu mục sư či. Hă? Tơdah kâo anai, mục sư mơ̆n, tơhmâo anŭn ƀuh. Anŭn hă. Jing mục sư wai sang či kĕ. Čư lĕ anŭn. Anŭn kơ ră mục sư, tui anŭn hiư̆m thâo. Ră mục sư ră čang mă 100 čô dih, ƀôdah 100 čô, ƀôdah 20.000 čô. Anŭn mục sư anai yơh. Arăng ƀơ̆ng prăk mơ̆ng mục sư dih biă, tơmơ̆n, mơ̆ng đaŏ, đaŏ, đaŏ. Mơ̆ng tơpul ană ƀôn sang anai yơh, mơ̆ng tơpul anŭn yơh. Yua anai, lĕ, ană mục sư đôč ñu kơnh prăk ƀu hmâo, tơm năng, ƀu thâo ñu ƀơ̆ng prăk mơ̆ng pơ, yua kơ ñu mă bruă, ñu mă bruă mơ̆n, kơ ngă mục sư mơ̆n, ƀơ. Ñu pơ prăk ñu, prăk Yuan pha ñu hă, ƀôdah prăk hlơi pha ñu. Mơ̆ng Yuan ñu, mơ̆ng Yuan ñu phŭn ñu kơ ñu hrăm lu kơ Yuan ñu. Tơdah ñu ƀu hmâo prăk yua hơget ñu klah lĕ, ñu klah đĕ rơma boh sang, gŏ sang đĕ tơmơ̆n ƀơh. Đĕ lĕ mơ̆n. Rơma gŏ, dih anŭn khua pơtô dih rơma boh sang anŏ mơ̆n, dih rơma boh sang anŏ mơ̆n. Lŏ, ih anŭn dŭm anŭn hiư̆m pă lĕ. Kơ ñu pô nao mă bruă mơ̆n. Hiư̆m pă prăk hiư̆m pă ñu biă ră anŭn. Pă mă prăk, kơ rah yua hơget ñu kiăng klah đĕ anŭn. Ñu jing rŭng. Tơdah ñu ƀu hmâo ƀơ̆ng prăk Yuan anŭn, yua hơget ñu ngă kơ bruă anŭn, ñu brŭng. Tơplah, brŭng ană Dega dah, tơhmâo anŭn hă. Tơdah hơbĭt sang adai hơđăp, tơhmâo anăm pơklah rơđah, tơhmâo anŭn. Ñu ƀrư̆ tui, mơnuih tui, ñu bruă hiam tui, anŭn lah. Anŭn kơ ră đač, arăng, anŭn kơ ră dah Yuan, dah, anŭn. Ƀu čang hmư̆ hiam ƀơh, yang anŭn kơ ră anŭn, ƀing đaŏ anŭn ƀlŏr đôč, anŭn hă. Kơ anŭn, hmư̆ ñu dah Yuan, ƀlŏr đôč, anŭn yang sat anŭn čih dah, čih dah tui đĭ mơ̆n ƀơh. Čih dah, thot lĕ yang sat, kơ ñu iâu laĭ tang tĭt. Ƀu pơr đa ñu, ñu dah yang sat ƀơh, tơhmâo anŭn hă. Thot đa hiam mơ̆ng anai, lĕ đa hiam mơ̆ng anai, ƀơh, đa tai. Tơtŭt ñu pă ñu ƀơh, anŭn dah ƀĭt mơ̆ng Yuan, tơhmâo anŭn hă. Anŭn Yuan anŭn Yuan. Yuan anŭn čăm jing ñu tơbiă thâo kăn mơ̆n. Yuan anŭn čem jrao ñu kơdih dơ̆ng anai yơh. Čem jrao ñu ƀu thâo mơ̆n anŭn hă. Anŭn yơh dah anŭn kơ ră anŭn, ană Jrai dah. Ƀu thâo, tơlơi đaŏ ñu ƀu thâo, kơ khua pơtô, kơ ră, kơ ră ñu. Pơ ñu rơgơi hla kâo ñu thâo, kơdih đĕ lah. Ñu thâo. Thâo jơlah đĕ mơ̆ng yang sat. Yua kơ ñu ƀu thâo anŭn hă. Tơdah ñu ƀu thâo, ñu ƀu hmâo khăp ană plơi anai, anai. Ta hmâo UN ră anai čang rơngai lĕ. Pơ anai mơ̆n brơi tui čih lĕ. Anŭn ƀing đaŏ ñu hŏk lĕ, pơ. Anai đaŏ wah bơni adai, pơ. Anai ta hmâo tơlơi rơngai lĕ, pơ, anŭn hă. Ñu bơni adai, anai ñu mă jên tak prăk su kơ ñu. Păng ƀing đaŏ ñu, djru yơh, pơ, anŭn. Djru pơ lĕ, ñu khăp djru pơ duen, pơ, mă duen, mă prăk, djru pơ duen, pơ, anŭn hă. Duen ih anai hă, prăk anai, anai, ih čăk anai, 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 mơi srăng djru ih. Volunteer đa ñu ngă đa, ngă pran jua ñu mơak đa anai, mă prăk sang mơi, mơi srăng brơi ih, rĭm blan mơi. Apa? Sa rơtuh anai, sang adai mơi, yua dah biă anŭn. Ƀôdah mơi, kơ anai, hơbâo, mơi srăng, sang adai mơi lô, anŭn hơbâo. Anŭn anai khua pơtô anai, anai, lĕ yua dah, čang hmâo tơlơi rơngai lĕ, anai, anai, ƀôn sang anai lĕ, anai yơh. Bơni hŏ, wa duen hŏ, tăng duen hŏ, tơhmâo anŭn ƀơh. Ih mă prăk hiam hŏ. Ƀơh. Anai čang rơngai lĕ, anai kơ rah arăng chấp nhận kơ ih wa. Kơ rah anŭn abih bang ta. Anŭn kơ rah abih bang mơ̆ ƀu mă čăm mơ̆n lơi mơ̆n kơ tơhmâo anŭn hă wa. Kơ bruă ƀu djơ̆ anŭn, kâo ƀu čang ră kơ anŭn hă. Ƀuh, ƀuh mơ̆n lĕ mơ̆ bruă djơ̆ dêh, djru yơh, anŭn ƀuh, anŭn jing sa ƀuh, ƀuh. Anŭn pă jing sa ƀuh. Ƀing đaŏ anai sang kơtai, anai sang kơtai dih, hlâo dih mơ̆ Yuan, tŏ mơ̆n. Samơ̆ pran jua ñu, brơi ñu khăp yơh anăp plơi pla ñu. Anŭn hă. Lĕ brơi ñu rao rơbah, lĕ sot lĕ yơh yang sat anŭn, anŭn hă. Anŭn, tơdah ƀu sot anŭn. Ta ƀu thâo mă bruă ôh, ta ƀu thâo sot lah. Ƀu thâo sot, ƀu thâo mă bruă. Đă lah. Yơh lah, yơh. Ôkê, bơni ih lu yơh hŏ, ta hiăp 32 mơnit, hmâo mơnit mông tăng ta rơwe lu, ta pơdah brơi ană ƀôn sang ta. Pơjưh, ih dê rơbit ih yơh hŏ. Adai đa bit ih tăng. Ba yơh. Bơni ƀôn sang khăp yang, anai mơi ră ruai tơ yơh tơ kơ mơi, sĭt nik mơi ruai, anai ka ƀu djăp tôm nŭm ôh, hlâo pơjưh mông yơh tơ ƀôn sang ah. Yơh. Hmâo mơnit mông. Bơni abih bang.